Чурапчыга бу күннэргэ үгэскэ кубулуйбут ыччат баалы ыытылынна. Дьоро күн ааспыт сыл түмүгүнэн улуус уонна республика культурно-общественнай уонна спортивнай дьаһалларыгар ситиһиилээхтэрин кыттыбыт ыччаты уонна ыччат түмсүүлэрин чиэстээтилэр. Ыччат баалыгар улуус бары нэһилиэктэрин активист ыччаттара, ыччат түмсүүлэрэ, анал үөрэх кыһаларын студеннара кытыннылар. Манна ааспыт сыл түмүгүнэн бастыҥ үлэлээх ыччаттарга анал номинациялар туттарылыннылар. Ол курдук, ыччат бастыҥ лидерэ ааты Чурапчытааҕы спорт институтун төрдүс курсун студентката Айыына Тимофеева ылла. Оттон «Алгыс» диэн миэбэл сыаҕын тэринэн таһаарыылаахтык үлэлии-хамсыы сылдьар Бахсы нэһилиэгин ыччатыгар Иннокентий Седалищевка «Прорыв года» анал аат үөрүүлээх быһыыга-майгыга туттарылынна. Бу номинацияны ыламмын сүрдээх соһуйдум, үөрдүм. Бу былырыын Уһукту волонтерский центр тэрийэн үлэлэппиппит Чурапчыга. Кырдьаҕас дьоҥҥо, кыаммат түгэммэт ыалларга көмөлөспүппүт. Уонна бу Чурапчы нэһилиэгин озеленениетыгар көҕөрдүүтүгэр сылдьыбыппыт диэки курдук. Уонна бэйэм активиспын тыл үөрэммит сылым тухары 5 сыл уһукту студенческай совет үлэлээн кэллим. Билиҥҥи кэм сайдыытын тэтиминэн улууска саҥа технологиялары сайыннарыыга уонна олоххо киллэриигэ утумнаахтык үлэлии-хамсыы сылдьар Павел Абрамовка сыл бастыҥ урбаанньыта аат иҥэрилиннэ. Вектор IT-центр, компьютер, сотовай, основной цифровой тугу ремоннуур сервисный центр болар. Оннотон бэһис Чурапчыга ыытыллыбыт бэһис молодежный форум кэнниттэн онно бизнес-план көмүскээммин, онно дальше хайдаммын бу кэҥэтэн спутниковай интернети именно бу Чурапчы улууһугар билигин туруорууну өссө дьарыктана сылдьабын. Бу күн улуус уонна республика таһымнаах бары дьаһалларга ситиһиилээхтик уонна көхтөөхтүк кыттар итиэннэ бэйэлэрин бырайыактарын олоххо киллэриигэ таһаарыылаахтык үлэлии сылдьар ыччаттарга Саха Республикатын дьиэ кэргэҥҥэ политикатыгар уонна ыччат дьыалаларыгар министерствотын бочуотунай грамоталара, махтал суруктара туттарылынна. Кинилэр ортолоругар ыччат политикатыгар туйгун аат Болтоҥо нэһилиэгин бастыҥ ыччатыгар Николанна Бушуеваҕа иҥэрилиннэ. Олоҥхо тыла диир буллаххына быйыл ыччат отдела именно устуут отрядтарбын диэн сервисный отрядтары диэн үлэлиттии волонтерствоны ыытыы буолар хэп онуттан эмиэ үлэбит үрдээх элбэх. Чурапчыга олохтоох ыччаттары сэргэ манна үс анал үөрэх кыһаларыгар республикабыт үгүс улууһун ыччата кэлэн үөрэнэн анал идэлэри баһылыыллар. Онон Чурапчы ыччат таптыыр сирэ дииллэринии, эдэр ыччат тоҕуоруһа мустан улуус социальнай-экономическай сайдыытыгар быһаччы кыттыыны ылаллар. Анна Захарова, Ньургун Филиппов, Саха телевидениетэ, Чурапчы.